អង់គ្លេសឬក៏ជាបារាំង បើអ្នកទាំងអស់គ្នាសរសេររ៉ាប៉ូជាបារាំងហើយទៅpresent ជាភាសាបារាំងទៀតអាហ្នឹងយើងមាន bonus ឲ្យ10 ពិន្ទុថែមទៀត10ពិន្ទុថែមទៀត តែត្រូវ report ឲ្យនឹងslide ត្រូវប្រាំងទាំងអស់អូខេហ្នឹងហើយធ្វើ research របស់យើងអញ្ចឹងទាំង presentation ទាំង demo គឺរយៈពេល15នាទីហើយទៅបើយើងមើលវីដេអូយើងទៅវាលើ15នាទីតតែប្រើ software ដើម្បី zoom វីដេអូហ្នឹងឲ្យសល់តែ15នាទីអូខេ play ធ្វើ speed វីដេអូឲ្យរៀងលឿនតិចឲ្យសល់ធំយ៉ាងយូរបំផុត16នាទីបានហើយ16នាទីឬយ៉ាងថា17នាទីចុះអស់ហើយអូខេហើយទៅសាយកម្រាក់ខ្លាំងពេកសាយដាក់យ៉ាងច្រើនណាស់300មីឲ្យបានហើយហើយទៅដល់ពេលដល់ថ្ងៃការពារគឺមាន judge ឬក៏ jury ណាម្នាក់គាត់នឹង play វីដេអូហ្នឹងដល់ពេល play ចប់ហើយគឺយើងធ្វើ real time QA ដូចជាមួយសិស្សច្បងយើងអញ្ចឹងហើយទៅ star icat នេះគឺគេមេគុណ2គឺមេគុណ2ពិន្ទុនោះគឺស្មើនឹងពិន្ទុមួយមុខវិជ្ជាអូខេគឺស្មើនឹងពិន្ទុមួយមុខវិជ្ជាហើយដល់ពេលចាប់ផ្ដើមពីថ្ងៃទី14ខែ2ទៅគឺពួកយើងនឹងចាប់ផ្ដើមចុះ star ម្ដងទៀតstar សម្រាប់ e-sign ហើយ star រហូតទៅដល់អាចដល់ត្រឹមចុងខែ6យូរបំផុតត្រឹមចុងខែ6ហើយទៅនឹងការពារប្រហែលជាពាក់កណ្ដាលខែ7ហើយ star e-sign ហ្នឹងគឺ minimum 3ខែពី3ខែឬក៏អាច3ខែកន្លះអញ្ចឹងទៅហើយទៅមេគុណគឺ9មេគុណ9អូខេហើយទៅបើអ្នកដែលអត់បាន star e-card នេះ e-card នេះ miss ឬក៏ star ទៅបើ check ទូចពេកឬក៏មានបញ្ហាអីដែលធ្វើអត់កើតឬក៏ការងារមើលទៅតូចពេកហើយទៅ supervisor អត់ឲ្យការពារឬក៏ការពារធ្លាក់អាហ្នឹងគឺពួកយើងនឹង star ម្ដងទៀតគឺមានន័យថាចប់ពាក់កណ្ដាលខែ7នេះចប់ star e-sign នេះពួកយើងនឹងធ្វើការងារប្រហែលជារយៈពេលប្រហែលជាជិត2ខែសម្រាប់ធ្វើចាស់ជិត2ខែ star ផងSterapore ផងហើយនឹងធ្វើការងារទុកសម្រាប់ presentation អីផងយកទៅការពារនៅដើមខែ9អូខេដើមខែ9គឺការពារសងសម្រាប់បើជាពាក់ star e-card សង e-card ទៅបើណាគេ e-card ហួចរាល់ហើយទៅ e-sign e-sign អត់សូវបានផលគឺទៅការពារសងខែ9ហ្នឹងដែរអូខេហើយទៅការពារសងនេះគឺស្មើនឹងបន្ទុកប្រឡងសងគឺមានថា maximum គឺយើងបានតែ50ទេអូខេតោះមានសំណួរអីទេឆ្ងល់អីអាចសួរបានឆ្ងល់អាចសួរបានទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូអាសញ្ញាហ្នឹងយើង print ឲ្យគាត់សញ្ញាហើយយើង scan វាដូចគំនិតលោកគ្រូធម្មតានៅលើ rapport នៅលើ cover របស់ rapport ហ្នឹងវាមានសញ្ញាដូចជា3នាក់ត្រូវអត់សញ្ញាដូចខាងហ្នឹងឲ្យសញ្ញា3នាក់សញ្ញាខាងនៅខាងក្រុមហ៊ុនមួយសញ្ញានៅខាងsupervisor មួយហើយនិងប្រធាន department មួយយើងត្រូវតែឲ្យខាងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងសញ្ញាមុនយើងអាច print តែឲ្យគាត់សញ្ញាក៏បានឬក៏យើងអត់បានទៅជួបអ្នកនៅខាងក្រុមហ៊ុនផ្ទាល់យើងអាច send ជា file PDF ហ្នឹងសូមឲ្យគាត់ paste e-signature របស់គាត់ចូលទៅក្នុង file PDF ហ្នឹងមករួចទៅយើង send file ហ្នឹងទៅឲ្យខាង supervisor របស់យើងជាអ្នក paste e-signature មួយទៀតមកអូខេរួចទៅចាំ print មកបានដល់សញ្ញាពីរហ្នឹងបានហើយរួចទៅ collect មកទាំងអស់គ្នាមកចាំឲ្យប្រធាន department សញ្ញាម្ដងគឺទៅទាំងអស់ហ្មងអូខេតន់លោកគ្រូអូខេអញ្ចឹង report ដែលត្រូវ submit មកគឺត្រូវតែមានសញ្ញាយ៉ាងហោចណានឹងគឺសញ្ញាមានយ៉ាងហោចណាគឺ standard គឺ2នាក់គឺអ្នកនៅខាងក្រុមហ៊ុនមួយជាមួយនឹង supervisor មួយអូខេ
vậy tới bây giờ star នៅសាលាអាហ្នឹងគឺទាំង supervisor ក៏ដូចជាអ្នកខាងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងគឺមនុស្សតែមួយទេអូខេលោកគ្រូចឹងអា print ជា report ហ្នឹងនៅខាងសាលាមាន print ឲ្យលោកគ្រូឬយើងត្រូវ print ច្នៃលុយខ្លួនឯងគឺ print ចំណាយលុយខ្លួនឯងទាំងអស់ទាំងអ៊ីកាត់ទាំងអ៊ីសែងអូខេចឹងអត់មានជាកន្លែង print ឲ្យសិស្សជា solution ឲ្យសិស្សលោកគ្រូចឹងអត់ទេយើងអត់តែមានប្រវត្តិ provide solution អី print ឲ្យសិស្សទេគឺសិស្សអាច print នៅចិត្តម្ដុំសាលាទៅ print សខ្មៅម្លឹកដូចជា50ទេតែមិនធ្លាប់ចាំឬក៏ម្លឹក100ហ្នឹងទៅពេល print color នេះម្លឹកដូច300ហ្នឹងអូខេយើងយកសខ្មៅយក color លោកគ្រូចេះរ៉ាប់បើ page ធម្មតារ៉ាប៉ូគឺត្រូវធ្វើ3ច្បាប់ណារ៉ាប៉ូហ្នឹងជាធម្មតាគឺត្រូវធ្វើ3ច្បាប់អាច្បាប់ original ហ្នឹងអាច្បាប់ original ហ្នឹងបើ page ធម្មតាគឺសខ្មៅបានហើយព្រោះទៅបើ page ណាដែលមានរូបភាពចាំ print ជា color តើអត់អាហ្នឹងគឺ original រួចទៅអា copy ពីច្បាប់ទៀតហ្នឹងអាហ្នឹងគឺសខ្មៅទាំងអស់មកអូខេពីច្បាប់ទៀតណាប៉ុន្តែ cover គឺត្រូវតែ color ហើយ cover តើរួចទៅយើងទុកនៅ department ទុកមួយច្បាប់រួចទៅមួយច្បាប់ទុកឲ្យខាងក្រុមហ៊ុនដែលយើងចុះ star រួចទៅមួយច្បាប់ទៀតគឺយើងទុកជាវត្ថុអនុស្សាវរីយ៍ខ្លួនឯងទុកអួតកូនបាទអរគុណលោកគ្រូលោកគ្រូខ្ញុំចង់សួរបន្តិចចាថាយើង project ឧទាហរណ៍ project ហ្នឹងខ្ញុំធ្វើ report ចឹងទៅខ្ញុំត្រូវ send ឲ្យ supervisor ខ្ញុំគាត់ verify សិនថាតើអាច report ហ្នឹងអាចទទួលយកថាទៅ present ឬក៏អាចដាក់សាលាបានអត់ចឹងហើយឧទាហរណ៍គាត់ confirm ថាអាច present បានចឹងបានគាត់ឲ្យយើងទៅយកសញ្ញេពីក្រុមហ៊ុនឬក៏គាត់សញ្ញេឲ្យចឹងលោកគ្រូអាហ្នឹងអញ្ចឹងឬក៏យើងត្រូវទៅសុំក្រុមហ៊ុនសិនបាទប្រសិទ្ធគឺអញ្ចឹងហើយបន្ទាប់ពីយើងសរសេរ report ហើយគឺយើងត្រូវតែ send ទៅឲ្យខាង supervisor របស់យើងគាត់ពិនិត្យមើលសិនថា report ហ្នឹងអាច print ជាមកក្រៅបានអត់គឺមានថាយើង send ជា file ទៅឲ្យគាត់មើលសិនបើគាត់ verify គាត់ថាអូខេ scope of work ប៉ុណ្ណឹង acceptable ការងារប៉ុណ្ណឹង acceptable report ហ្នឹងមើលទៅស្អាតសមរម្យហើយមិនសូវជាខុសពេកទេហើយនឹងពេលហ្នឹងក៏គាត់កែដែរគាត់កែធ្វើនេះធ្វើនោះកែនេះកែនោះហ្នឹងទៅរួចទៅគាត់នឹង confirm ប្រាប់យើងវិញថាគាត់នឹង confirm ប្រាប់យើងវិញថា report ហ្នឹង acceptable ហើយអញ្ចឹងទៅពួកយើងអាចចាប់ផ្ដើមកែតាម comment របស់គាត់ហើយ print ចេញមកបាទលោកគ្រូបាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូមានសំណួរអីទៀតធម្មតា style cut នេះវាមិន serious អីពេកអីខ្លាំងអីណាពេកទេ style cut នេះមុំគឺ supervisor គឺគាត់អនុញ្ញាតឲ្យយើងការពារបានហើយណាស់តែ style អ៊ីសែងឯងដែលរៀង serious តិច style អ៊ីសែងរយៈពេលយូរហើយ scope of work ក៏ត្រូវធំដែររៀង serious អត់គ្រូសុំសួរថាបើទៅលើអាអ៊ីកាត់ហ្នឹងយើងឧទាហរណ៍យើងstar អញ្ចឹងយកទៅធ្វើ net ដូចជាខាង network អញ្ចឹងគាត់យកតែ home network តែមួយអញ្ចឹងបានទេគ្រូបាទហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគឺស៊ីសងទៅលើនិយាយជាមួយ supervisor យើងបញ្ជាក់ scope of work ជាមួយ supervisor ទៅគាត់គិតថាបានអាហ្នឹងគឺអូខេហើយតែអាហ្នឹងគឺ confirm នេះតាំងពីពេលពាក់កណ្ដាល style អីមកមិននិយាយឥឡូវហ្នឹងទេបាទលោកគ្រូខ្ញុំមានសំណួរមួយទៀតគ្រូ in case ខ្ញុំត្រូវបាន recruited by a company ហ្នឹងអញ្ចឹងទៅពេលក្នុង report ហ្នឹងដាក់ជា internship ឬដាក់ជាអីវិញលោកគ្រូដាក់ជា internship ដែរអូខេព្រោះតែណាមួយគឺពួកខ្ញុំមិន recommend ឲ្យពួកយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការងារទេមិនចង់ឲ្យធ្វើអញ្ចឹងទេពីព្រោះខ្លាចពួកយើងមើលឃើញលុយតិចបន្តួចពាក់ខែតិចតួចប៉ុណ្ណឹងទៅក៏ចោលសញ្ញាបត្រអ៊ីសែងមិនពួកខ្ញុំមិន recommend ឲ្យធ្វើអញ្ចឹងទេ star គឺ star ធ្វើការគឺធ្វើការរៀនគឺរៀនដល់ម៉ោងរៀនគឺត្រូវតែអង្គុយរៀនគឺត្រូវចូលរៀន
ការបំពេញការងារគឺធ្វើឲ្យបានត្រឹមត្រូវអូខេប្រឡងគឺប្រឡងត្រឹមត្រូវសូម្បីតែ star e-sign ហ្នឹងក៏ដោយក៏យើងមិន recommend ឲ្យកូនសិស្សធ្វើការដែរនៅ star គឺនៅ star សិន star ការពារចប់អាហ្នឹងពួកយើងធ្វើអីធ្វើចោះអូខេតោះអញ្ចឹងកុំព្យាយាមលោកឡំការងារជាមួយនឹងរៀនណាខ្លាចតែយើងវិវក់នឹងការងារទៅរួចទៅភ្លេចប្រឡងភ្លេចអីប្រឡងធ្លាក់អាហ្នឹងគឺទទួលខុសត្រូវខ្លួនឯងអាហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសុំតែប្រហែលខែទៀតសុំតែកន្លះឆ្នាំទៀតទេអ្នកឃើញអត់តែប្រហែលខែទៀតគឺចប់ហើយតែដល់កន្លះឆ្នាំថាកន្លះឆ្នាំចុះកន្លះឆ្នាំទៀតគឺចប់ហើយអញ្ចឹងទៅខំរៀនសិនណាចាំចប់ចាំនេះអូខេ Right, so after we have discussed about our internship, so I hope everyone get clear idea about the internship. Now we come back to our lesson about the cloud computing, okay? So let us continue our lesson. Let me share my screen again. Right. All right, so last week we already got some basic idea about the cloud computing already, right? I hope so, okay? So just let us have some wrap up session. What is cloud computing? Cloud computing refers to some sort of technology that everything are running on the internet, are running on the server, are running on the remote server. And for us, we are the end clients. So we just have some sort of basic device such as computer or other devices in order to use those cloud service. Okay? ចឹងនិយាយខ្លីទៅអា cloud computing នេះគឺសំដៅទៅលើប្រភេទ service មួយយ៉ាងដែលគេ provide service ជាលក្ខណៈ internet មកគឺមានថាអ្វីៗទាំងអស់គឺ run នៅលើ server របស់គេហើយរួចទៅយើងគ្រាន់តែមាន device មករួចទៅមាន internet connection ហ្នឹងគឺយើងអាច access ទៅប្រើប្រាស់ service របស់ cloud ហ្នឹងបានអូខេ And by the way, the cloud computing is very big. The cloud computing is very big. Almost all the service over the internet can be considered as the cloud computing. Okay. I think last week I have come to this point, right? Why cloud computing? Okay, I think I left this point. All right, so let us continue with this point. So why cloud computing? Why we should use cloud computing? The first one is user-centric. It means that cloud computing are made or created for the user-centric. It means that it can be created and made for user. The target is for user. And one more point is about task-centric. Task-centric refer to the cloud computing can be used for particular tasks. Some tasks could be big, some tasks could be small. So the cloud computing could be big or small according to the size of the task. Okay. Next one is powerful. Cloud computing could be powerful because cloud computing can have a large data center, can have a large server to deal with a powerful task, a powerful computing. All right. The next one is accessible. As you know, the cloud computing could be accessed over the internet. So you can access to the cloud computing anywhere and anytime as long as you have internet connection. Next one is intelligent. Cloud computing can be considered as intelligent because it can be scalable. I will explain this part later, okay? Just remember that is intelligent because this one is scalable and also flexible. The next one is programmable. You can program your cloud computing task to be smart, to be big or to be small or flexible like that. You can program it, okay? អូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងចង់បញ្យល់អំពីថាហើយបីបានជាមនុស្សមួយចំនួនឥឡូវហ្នឹងគឺពីច្រើនគឺប្រើប្រាស់ cloud computing
ទីមួយគឺ user centric ពាក្យថា user centric កន្លែងនោះគឺសំណងគឺចង់សំដៅទៅលើថាវា target ទៅលើអ្នកប្រើហ្មងណាគឺមានថាគេចង់បានអីចង់ប្រើអីចង់ប្រើប៉ុណ្ណាគឺគេ provide មកប៉ុណ្ណឹងមកល្មមមកយើងអាចសេរីស្រង់ប្រើបានហ្មងអូខេមួយទៀតគឺ task centric នេះគឺសំដៅទៅលើវា base ទៅលើជំហំការងាររបស់យើង cloud ហ្នឹងវាអាចប្រិចរួមបានគឺមានថាយើងអាចសេវាកម្ម cloud ហ្នឹងគឺយើងទៅការប្រភេទធំក៏បានយើងទៅការប្រភេទមកល្មមសម្រាប់ run ការងាររបស់យើងក៏បានដែរហ្នឹងគឺ task centric អូខេមួយទៀតគឺ powerful ជួនកាលយើងអត់អាច build server យើងដើម្បី powerful enough ដើម្បីទៅ run ការងារធំបានទេប៉ុន្តែពួក cloud computing ហ្នឹងគឺគេអាច build បានពីព្រោះគេមាន data center គេធំហើយទៅគេអាច combine ទាំងអស់ហ្នឹងចូលគ្នាដើម្បីធ្វើជា powerful នេះបានអូខេមួយទៀតគឺ accessible ដោយសារតែ cloud computing គឺ run នៅលើ internet អញ្ចឹងឲ្យតែយើងមាន internet យើងនៅកន្លែងណាក៏ដោយគឺយើងនៅពេលណាក៏ដោយឬក៏យើងធ្វើអីក៏ដោយគឺយើងអាច access ទៅប្រើវាបានអូខេ device ណាក៏ដោយគឺអាច access បានដែរឲ្យតែយើងមាន internet ប្រើមួយទៀតគឺ intelligent ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើថា cloud ហ្នឹងវាឆ្លាតត្រង់អីគឺឆ្លាតត្រង់ថាវា flexible cloud ហ្នឹងគឺយើងចង់ service វាយើងចង់បានប៉ុណ្ណាឬក៏ចង់បានលឿនចង់បានយឺតអីមិនក៏យើងអាចសេរីស្រង់តាមនឹងបានដែរអូខេតែអត់ទាំងអស់ហ្នឹងចាំខ្ញុំបញ្យល់ពួកយើងតាមក្រោយទៀតចាំមេនក្រុមទៀតវាមានកន្លែងបញ្យល់ច្បាស់ណាចាំខ្ញុំបញ្យល់បន្ថែមទៀតអូខេមួយទៀតគឺយើងអាច program របស់វាបានយើងមិន program ឲ្យចង់ឲ្យវាបិទបើកចង់ឲ្យវាធ្វើនេះធ្វើនោះសេដ្ឋកិច្ចយើងអាចកំណត់បានអូខេ Alright, so these are the point that we use cloud computing or this point, okay? I will explain more point. I will explain more detail about this point later, okay? Right, so this could be the evolution of the cloud computing, of the computing. Let's say in the past, in the long past ago, people in order to use the computer, they need to have mainframe. Later on, they start to have some sort of technology, we call it a client server, okay? Client server. And later on, people start to have a World Wide Web. And later on, people start to have a transport technology. And during these days, people start to use cloud computing, such as ubiquitous computing. Ubiquitous computing or some sort of cloud computing. And anyone have any idea about the word ubiquitous? Someone have any idea about this word? Ubiquitous computing. Là cái đăng thả ubiquitous computing គឺសំដៅទៅលើអីគេទេ No one have any idea. I suppose that someone already understand this word since year 4 when you guys study distributed system. Right. The word ubiquitous computing here refer to some simple devices that have a connection. It's mainly refer to some sort of IoT devices. You know the word IoT, right? IoT devices such as currently there are a lot of smart devices, especially the Mi Home devices like that, right? Even though a simple electronic device, a small electronic device, they have a connection, such as a smart watch or smart lamp, a smart socket, a smart washing machine, a smart devices. Those kind of IoT and smart devices are referred to ubiquitous computing. Okay, as long as they have a connection. As long as they have connection, they have Bluetooth or internet connection, those devices can be considered as a ubiquitous computing. ចឹងពាក្យថា ubiquitous computing ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ device ផ្សេងជាពិសេស device IoT របស់ Mi របស់អីហ្នឹងដែលពួក smart device មួយចំនួនធំដែលវាមាន connection ដែលមាន Bluetooth ឬក៏ internet ហ្នឹងពួកហ្នឹងគឺ ubiquitous computing ហើយអូខេ
Alright, so up to this point, any question? No? No question? Alright. Cloud architecture, okay? For individual just for user. For individual user, the cloud is seen as a single application, device, or document. Hardware and operating system used in the cloud to manage the hardware connection are invisible. ចឹងកន្លែងនេះគឺគេចង់មានន័យថាសម្រាប់អ្នកប្រើប្រាស់ទូទៅគឺថា cloud ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាបើយើងជា end user គឺជាអ្នកប្រើប្រាស់ធម្មតាគឺយើងគិតថា cloud ហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជា application មួយឬក៏ជា device មួយឬក៏ជា document មួយទៅលើ internet តែប៉ុណ្្នឹងឯងអូខេហើយទៅ hardware cloud ហ្នឹងស្អីប្រម៉េចឬក៏ OS ហ្នឹងមួយណាដែលគេយកប្រើប្រាស់ដើម្បីបង្កើត cloud ហ្នឹងគឺគេលាក់ទុកទាំងអស់គឺ invisible គឺគេលាក់ទុកទាំងអស់មិនឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ដឹងទេអ្នកគ្នាតើយល់ So in here they want to focus that they want to refer that for end user or for normal user they always see cloud application they as the cloud computing as a application as a single application as a single device or document on the internet okay and for the hardware and operating system that are used to build up the cloud ecosystem are invisible they are hidden okay you got my point everyone ស្របខ្លីមក cloud ហ្នឹងដូចទៅពេលអ្នកប្រើប្រាស់ទូទៅគឺគ្រាន់តែជា consider គ្រាន់តែជា application ឬក៏ device តែប៉ុណ្្នឹងឯងអូខេហើយទៅគេសួរថាគេប្រើប្រាស់ hardware ឬក៏ប្រើប្រាស់ OS ខ្លះដើម្បីយកទៅ build cloud គឺយើងអត់ដឹងទេអូខេ hardware and OS are hidden it means that we cannot they are invisible we cannot see what they used to build up the cloud okay all right so coming up to the next part we are comparing the differences between cloud computing and enterprise virtualization okay well suppose that you want to open a company you want to start up a company okay so there are two choices in order to build up your data center either you can set up your own enterprise virtualization or you may use the existing cloud service okay ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើយើងចង់ start up ក្រុមហ៊ុនដំបូងគឺយើងមានជំរើសពីរក្នុងការបង្កើត data center យើងអាចbuild your own data center enterprise virtualization ខ្លួនឯងក៏បានឬក៏យើងអាចប្រើប្រាស់សេវាកម្ម cloud ដែលមាន SAP អូខេតោះឥឡូវគឺយើង compare លើមើល alright so let's compare between the existing cloud service or you use your own or you create your own data center right when you use the existing cloud service it means that on demand self-service it means that what we say in English on demand self-service it means that you can request or use the service according to your demand you got the point you can use the service according to how much you want to use it if your service is small you can use the cloud service for the small only if your service grow bigger and bigger you can increase the size of your service okay ចឹងពាក្យថា on demand self service កន្លែងហ្នឹងគឺចង់មានន័យថាបើយើងត្រូវការតិចគឺយើងអាចប្រើប្រាស់ cloud service របស់គេហ្នឹងតិចក៏បានដែរហើយទៅកាលណា
service យើងឬក៏ system របស់យើងកាន់តែធំទៅចាំយើង increase តម្រូវការ service របស់យើងឲ្យធំតាមក្រោយទៀតបានតោះណាអញ្ចឹងទៅបានពាក្យថា on demand តាមតម្រូវការអូខេប្រើតិចទៅការតិចប្រើច្រើនទៅការច្រើនអញ្ចឹង service របស់វាអាច scalable អូខេ so that service so the word on demand here is according to your requirement okay when your service is small you can use a small when your service grow bigger you can request a bigger demand okay broad network access as you know the cloud computing are running via the internet so that as long as you have internet connection you can access to use those service okay broad network access ហ្នឹងគឺចង់សំដៅទៅលើថាយើងអាចចង់ access ពីណាទៅក៏បានណា access ពីណាទៅក៏បាន access ពេលណាទៅក៏បានដែរឲ្យតែមាន internet okay the next one refer to resource pooling anyone have any idea about the word pooling មានន័យថាឯគ្នាប្រើមិន good ហ្នឹងហើយគឺចែកគ្នាប្រើ alright so the word pooling here refer to each different client can use the same service can use the same resource alright so let me explain in Khmer first before I speak English តើអរគ្នាដែលលើពាក្យថា carpool អត់ carpool ណា carpool ឬក៏ motorbike pool ឧទាហរណ៍ថាពីរនាក់ហ្នឹងនៅតែចិត្តគ្នារួចទៅដល់ពេលទៅរៀនសាលាមួយគ្នាមួយថ្ងៃជិះម៉ូតូម្នាក់នេះមួយថ្ងៃជិះម៉ូតូម្នាក់នោះរួចទៅពីរនាក់គឺជិះទៅមួយគ្នារាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែគឺមានថាខ្ចីរបស់គ្នាប្រើអាហ្នឹងគឺ motorbike pool ឬក៏ carpool ហើយទៅដល់ពេលពាក្យថា resource pooling កន្លែងនេះវិញគឺសំដៅទៅលើថា data center របស់ក្រុមហ៊ុន cloud ហ្នឹងគេមាន server មួយគ្រឿងហ្នឹងរួចទៅគេអាច share ទៅឲ្យ client ផ្សេងគ្នាប្រើបានខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយឧទាហរណ៍ថាក្រុមហ៊ុន Amazon ចុះគេមាន data center ហើយទៅនៅក្នុង data center របស់គេហ្នឹងគេមាន machine server យើងឧទាហរណ៍ថា client ពីខ្មែរយើងទៅ access ទៅកាន់ data center មួយហ្នឹងទៅប្រើ data center មួយហ្នឹងយើងឧទាហរណ៍ថាយើងប្រើពីម៉ោង7ព្រឹកដល់រហូតដល់ម៉ោង7យប់អូខេអាហ្នឹងនៅខ្មែរយើងឧទាហរណ៍ថា working hour របស់យើងពី7ព្រឹកដល់ម៉ោង7យប់អូខេតែបន្ទាប់ពីម៉ោងហ្នឹងហើយគឺយើង break គឺយើងសម្រាកហើយ data center server មួយហ្នឹងគឺសម្រាកហើយរួចទៅដល់ពេលចាប់ពីម៉ោង7យប់រហូតដល់ម៉ោង7ព្រឹកវិញដល់ពេល client នៅអាមេរិកណោះគេចាប់ផ្ដើមម៉ោង7ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង7យប់វិញអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងយប់គេថ្ងៃយើងយប់អញ្ចឹងទៅmachine server មួយគ្រាប់ហ្នឹងហ្នឹងហើយ hardware មួយគ្រាប់ហ្នឹងគឺអាច share ទៅឲ្យ client ដូរគ្នាបានតោះគ្នាយល់ concept ហ្នឹងអត់ hardware ទៅមួយរួចទៅ share ទៅឲ្យ client ផ្សេងប្រើបានដោយសារគេប្រើម៉ោងគ្រប់គ្នាតោះគ្នាយល់តន់បានអត់គ្រូ Okay, so the word resource pooling here refer to the way that a single server can be shared to different clients. Let's say, for example, Amazon Web Service that they have data center for client to use. And if the client in Cambodia, they use from let's say from 7 a.m. to 7 p.m. Okay, use that server, and after 7 p.m. the client in Cambodia they stop use that server. When they stop use that server, the server are free or are available for the other client in different country to use. Okay, you got my point. So the same resource, I mean the same hardware, they can be shared for different clients to use at a different time. Okay, that is called resource pooling. Okay, and the next one is rapid elasticity. The word elasticity here refer to scaling. Okay,
scaling ចឹងពាក្យថាelasticity កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើពាក្យថា scaling ណា scaling ហ្នឹងគឺមានន័យថា result ហ្នឹងគឺយើងអាចថែមថយបានឧទាហរណ៍ថាឥឡូវហ្នឹងគឺយើងត្រូវការ system មួយល្មមដើម្បី run យើងត្រូវការ hardware មួយល្មមដើម្បី run system របស់យើងឯងដល់ពេលថ្ងៃក្រោយទៅ system របស់យើងកាន់តែធំទៅ client កាន់តែច្រើនទៅវាត្រូវការ CPU ច្រើនវាត្រូវការ RAM ច្រើន storage ច្រើនឬក៏ bandwidth ខ្លាំងដើម្បី run system របស់យើងអាច scale បានយើងអាច bridge បានតើអត់រួចទៅដល់ពេលថ្ងៃក្រោយមកឬក៏ដល់ពេលយប់ចំនួន client ចំនួន access ធ្លាក់ចុះយើងអាចបន្ថយ resource នឹងមកវិញបានអញ្ចឹងអាបាត់ឡើងចុះហ្នឹងគឺគេហៅថា elasticity អូខេគឺមានថាឡើងចុះបាន okay so the word rapid elasticity here refers to that the amount of the resource can be scaled up or scaled down okay example what I say in English example if you it could be I'm being stupid to explain in English with these words sorry can someone help maybe you're trying to say that if less people are connected, maybe the I don't know, but maybe it's that you're trying to say. Actually, I was trying to say the word elasticity here. It refers to scaling. It's an example. If you could add your own system, let's say internet system or any system. At the beginning, your system has a less client, has a small number of client, so that you can just use a small amount of the resource from the internet, from the cloud, okay? And later on, when your system grow bigger and bigger, when your customer have more and more, and the network's bandwidth become increasingly bigger, so that you can tell your cloud service to increase the number of resource to increase number of RAM, number of CPU and network bandwidth. You got my point? Absolutely. Okay, that's great. And the last one is measured service. Measured service here refer to you pay only what you use only. You pay only what you use. Okay? ចឹងបើគ្នាយើងណាគេបើធ្លាប់ប្រើ service Amazon AWS ដឹងហើយបើខែណាអត់សូវមាន bandwidth ឬក៏យើងអត់ត្រូវការប្រើអា AWS ច្រើនទេខែណាអស់តែថោកហើយអស់តែបន្តិចទេប៉ុន្តែបើខែណាវាឡើង peak performance វាយើងប្រើច្រើនណាបានបងរបស់យើងបាន invoice របស់យើងបានឡើងថ្លៃតើអត់បើនិយាយខ្លីទៅប្រើប៉ុណ្ណា pay ប៉ុណ្ណឹង okay the word measured service here refer to you pay only for what you use. If you experience using the Amazon Web Service, you would see that this month you pay only a small amount if there is not much traffic or much bandwidth regarding to your cloud service. But for the other month, you may see that the invoice may increase after your system grow bigger. However, you pay only for what you use only, okay? So in short, pay for what you use, okay? All right, so these are the characteristics of using cloud service, okay? In contrast, if you build up your own virtualization or build up your own data center, it has some problem. In here, it says that many applications on each server. Okay, I should say each server. If you build your own data center, some server it could be have many application. It means that you will have to set up a lot of stuff in order to build up your data center to work.
and sometimes it could be maximum server utilization. It means that it could be overuse your data center. Okay. ជួនកាលយើងគិតថាយើង plan ថា system របស់ខ្ញុំអ្នកប្រើប្រហែលជាតែ 3000 user ដល់ពេលចុះឡើងទៅដល់ពេលអ្នកប្រើកាន់តែច្រើនទៅវាធ្វើឲ្យវា maximum server utilization គឺថាយើងប្រើប្រាស់ម៉ាស៊ីនរបស់យើងវាលើសកំណត់ណាអូខេយើង plan អត់ត្រូវអូខេ minimum server count sometimes it's you plan your server may not correct. Sometimes it could be overload or sometimes it's you plan too much and the user requirement could be low. So it's not how we say it's yeah. Okay, so these are the point that you own your own data center. All right, so up to this point, any question? Tôi cũng xung xô bên tha build own server nữa nó gì từ lừa rapid elastic cái có từ lừa measure service ក្នុងការ build your own server ហ្នឹងវាអាចមានពីរលក្ខខណ្ឌបើយើងបកកែឬក៏យើងមាន hardware ច្រើនយើងអាច build ធ្វើជាលក្ខណៈ elastic ក៏បានដែរប៉ុន្តែ however យើងអាចមាន software resource គ្រប់គ្រាន់ដើម្បី build elastic ធំដូចពួក Amazon ដូចពួក Google នេះបានទេវាមានតែ free វាមានតែ open source platform មួយចំនួនដែលយើងអាច build បានរួចទៅក៏មិនអាចelastic ល្អដូចពួកនឹងបានដែរអូខេដូចម៉ោងទេពេលរបស់យើងអញ្ចឹងដែលយើង plan ថានឹងប្រើប្រាស់ open stack យកទៅ build virtual machine ហ្នឹងណាវាអាច elastic បានដែរវាអាច auto ឡើង RAM បន្ថយ RAM ឡើង CPU បន្ថយ CPU បានដែរប៉ុន្តែក៏មិនអាចឈ្នះក៏មិនអាចល្អដូចពួក software commercial ដែលគេប្រើនៅលើ platform ធំដែរអូខេ elastic ប៉ុន្តែមិនល្អដូចគេបានឧទាហរណ៍ដូច Raspberry អាហ្នឹងក៏វាជាលក្ខណៈ build own server ដែរលោក Raspberry ហ្នឹងគាត់ថាជារបស់ក្មេងលេងអាហ្នឹងArduino ឬក៏ Raspberry Pi ហ្នឹងគេលេងតាំងពី 4-10 ឆ្នាំមុនអាហ្នឹងគាត់របស់ក្មេងលេងគាត់ថាយើងមកគ្រប់គ្រងអីតិចតួចនៅផ្ទះ All right, so coming up to the next point, these are the problems that cloud computing can solve. Provide the framework for building elastic and cloud infrastructure at a massive scale. ចឹងអានេះគឺជាអ្វីដែល cloud computing អាចធ្វើបានហើយទៅ data center មកមិនអាចធ្វើបានទីមួយគឺ cloud computing ហ្នឹងគឺមាន framework ដើម្បី build elastic cloud infrastructure at a massive scale គឺមានថាគេមាន platform សម្រាប់ build infrastructure ដែលវា elastic បានដែលវាអាចចេះឡើងចុះបានពេលនេះអាចទំហំធំទៀតអូខេអាហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំយកពាក្យថា elastic កន្លែងហ្នឹងចុះពាក្យថា elastic កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ resource គឺអាចថែមថយបានណាឧទាហរណ៍ថាវាផ្ទុយពី virtual machine ដែលយើងប្រើដែលយើងធ្លាប់ប្រើហ្នឹងឧទាហរណ៍ថា virtual machine ហ្នឹងយើងបង្កើតឡើងបានហើយប៉ុន្តែប្រើសុកយើងចង់តឡើង RAM ឬក៏តឡើង CPU ធ្វើអត់បានទេ virtual machine របស់យើងហ្នឹងសាកទៅ shut down ហើយសាកទៅតឡើង CPU មកបើកឡើងវិញគឺបើកលេងចេញហ្មងអូខេប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញជាមួយពួក cloud នេះជាមួយនឹងពួក cloud ហ្នឹងគឺពួកហ្នឹងគឺមាន framework ឬក៏មាន platform ដើម្បីធ្វើឲ្យ virtual machine អស់ហ្នឹងឬក៏ infrastructure អស់ហ្នឹងនៅកំពុងប្រើសុកនៅកំពុង running នៅសុកហ្នឹងគឺអាចឡើងចុះ CPU ហើយនឹង RAM ហើយនឹង storage បានទៀតអញ្ចឹងទៅបានគេហៅវាថា elastic អ្នកគ្នាតើយល់និយាយខ្លីទៅពាក្យថា elastic កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើថា resource CPU RAM storage network ឬក៏អីផ្សេងទាំងអស់ហ្នឹង
គឺអាចថែមថយបានដោយមិនបាច់ shut down system ហ្នឹងឯងតើយល់វាផ្ទុយពី server data center យើងធម្មតាដែលទៅការថែមថយ resource ដែលទៅការ add អីថែមអញ្ចឹងទៅគឺយើងត្រូវការ shut down វាសិនអូខេតែពួក cloud មិនទេ cloud គឺដល់ឃើញថែមដល់ឃើញថយអានភ្លាមតែម្ដងតើអត់ Alright, so first point, provide a framework for building elastic cloud infrastructure at a massive scale. Actually, one of the special features of the cloud computing is that the cloud computing has its own special environment in order to help the infrastructure to increase or decrease without interrupt the operation. Okay, you got a point? The cloud computing has its own special environment that allow the resource of the cloud computing in order to increase or decrease without interrupt to the operation. Right? It is completely different from the normal virtualization. It is completely different from the normal virtualization. Is that the normal virtualization require to shut down the operation first before it could be add more resource. Okay. In contrast, for the cloud, no need. It can increase the resource constantly without interrupt to the operation. Okay. ដល់ម៉ោងបងប្អូនខ្ញុំគាត់ច្រៀងក្រៅខេទៀតហើយខ្ញុំរត់ទៅបិទប្អួចបិទទ្វារសិនណាអូខេខ្ញុំបញ្ចូលចប់នេះតិចចាំយើង break. Next point, facilitate management of the computation network and storage resource. អូខេពេលថា facilitate management កន្លែងហ្នឹងគឺមានថាប្រព័ន្ធ cloud ហ្នឹងគឺគេមាន system មួយដើម្បីគ្រប់គ្រងទៅលើ resource ហ្មងណាគេអាចវិតម្លៃដឹងថានេះ client មួយនេះប្រើប្រាស់ computation អស់ប្រមាណ client មួយនោះប្រើប្រាស់RAM អស់ប្រមាណ storage អស់ប្រមាណហើយទៅ network traffic របស់គាត់ប្រើហ្នឹងប្រមាណអស់ប្រមាណខែហ្នឹងប្រើអស់ប្រមាណគេអាច capture យក data ទៅអស់ហ្នឹងមកបានហើយទៅគេអាចញោមគ្រប់គ្រងបានហើយទៅធ្វើចេញជា invoice ឲ្យ pay ទៅតាមការប្រើប្រាស់ហ្នឹងបានតើអត់យើងនិយាយខ្លីទៅគឺគេអាចគ្រប់គ្រងទៅលើ result ទាំងអស់ហ្នឹងបានគេអាចដឹងថា user មួយណាប្រើអស់ប៉ុណ្ណា user មួយណាប្រើអស់ប៉ុណ្ណាអូខេ So the second point here, facilitate the management of the computation network and storage. Is here refer to that the cloud computing company they have the what we call they have the management system to control how much the user use or consume their cloud resource. The cloud computing they have the system to calculate amount of the computation, amount of the network traffic, or amount of the storage resource that particular client use. All right. So at the end of the month, the cloud computing company they can use those data in order to build up the invoice. Okay. Next one, provide infrastructure for elastic application. ដូចខ្ញុំបញ្យល់មុនហ្នឹងអញ្ចឹងគឺពួក cloud ហ្នឹងគឺពិសេសត្រង់តែ elastic ហ្នឹងឯង Okay. កាលណាមនុស្សប្រើច្រើនទៅក៏ system របស់គេក៏អត់ទាន់ down ដែរពីព្រោះអីពីព្រោះ elastic. All right. Okay, so let me have a 5-minute break, okay? Let us have a 5-minute break. We will resume our class at 16:03, okay? បានហើយពួកយើងសម្រាប់ plate ម៉ោង 4:03 នាទីចូលវិញអូខេ
Hello everyone, welcome back. Hello everyone, can you hear me? Yes. Okay, welcome back. Okay, so up to this point, do you have any question yet? លោកគ្រូសូមសួរមួយអាកន្លែង cloud ដែលយើងប្រាប់ថាវា dynamic ទៅលើអាពេលវា scaling ឬក៏ហើយវា calculate ហ្នឹងអាហ្នឹងវាធ្វើខ្លួនឯងឬក៏យើងត្រូវ manually លើអាហ្នឹងទៀត Okay, good. So one question from your friend, he asked that how does the cloud that dynamically use the resource? Actually, in the cloud actually the special point of the cloud computing compared to the normal virtualization is that the cloud computing, it has its own component or a feature that allow to dynamically scale up scaling down or scaling up the resource. The special feature or component of that cloud that provide those scale up or scale down resource. អញ្ចឹងភាពខុសគ្នារវាង cloud computing ហើយនិងពួក normal virtualization ធម្មតាហ្នឹងគឺត្រង់ថា cloud ហ្នឹងគឺគេមាន component ពិសេសដើម្បីអាចជួយឲ្យ scale up scale down resource បានណាវាផ្ទុយពី normal virtualization យើងដែលយើងមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានទេអូខេហ្នឹងគឺ component របស់វាហ្មងអូខេចាំមើលប្រហែលជាដល់ពាក់កណ្ដាលមានឃើញហើយថា component ស្អីគេបានធ្វើអញ្ចឹងបាន any question any more question No. Okay, so if no, I would rather continue our lesson. Here, why elastic cloud is needed. Our data are too large to be handled by a single computer. You can see that. ជួនកាល data មួយចំនួនហ្នឹងគឺយើងអត់អាចប្រើ server ឬក៏ប្រើ computer យើងធម្មតាទៅផ្ទុកបានទេតតែមានពួក cloud ហ្នឹងបានអាចផ្ទុកបានអូខេ So sometimes we cannot use a single computer or single server in order to store data. Sometimes it requires a multiple computer to build together to hold those data. Request service are too large. Well, sometimes some systems are too big to be handled by a computer. So it requires a multiple server to be connected together to build up the cloud to hold those services. And one more thing, there will be the server failure. Okay. Sometimes we need to have the multiple computer or multiple server to deal with the server failure. Okay. I think this one is not necessary. Just skip this one. All right. So here is another. So here are another feature of the clouds on demand. On demand ហ្នឹងបកប្រែថាតាមតម្រូវការ resource are dynamically created អញ្ចឹងមានន័យថាបើ system របស់យើងត្រូវការ resource តូចត្រូវការ RAM តិច CPU តូចត្រូវការ RAM តូច CPU តិចអាហ្នឹងគឺបានប៉ុណ្ណឹងបើ system យើងកាន់តែធំទៅត្រូវការ resource ហ្នឹងកាន់តែធំទៅក៏យើងអាច scale up scale down បានដែរអូខេអញ្ចឹងមានថាតាមតម្រូវការអូខេ So the word on demand here is based on your requirement. It can be scaled up or scaled down. Multi-tenant. The resource can be shared between users. Just like I explained earlier, it's made that a single server or a single resource can be shared between the multiple user
at the different times. Elasticity, yeah, it can be flexible, grow or reduce. Measure it by service. Like I told earlier, user pay only for what they use only, okay? Next one is focus on business. Right. Okay, just similar to what I explained to you earlier. And here, I think I used to explain this part to all of you last week already, right? Cloud service model. Actually, the cloud service could be very broad or very big, but we can sum up those services into the three main model, okay? So, let me review again. The first one is a software as a service, or you can say SaaS. Second one, platform as a service, or you can say PaaS. The third one is infrastructure as a service, or you can say IaaS. All right. If you take a look at this figure, the SaaS its target to end user, so not more user to or everyone. We are using SaaS, and the PaaS it's target to the application developer. It means that application developer can develop their software or can develop their application online with the PaaS, right? And the last one here refer to target is the network architecture. It means that the IaaS service provide the network infrastructure for network architecture to use. Okay. អញ្ចឹងការពិតទៅ cloud service model ហ្នឹង cloud service ហ្នឹងគឺមានច្រើនណាហើយទៅវាធំមែនទលាយមែនតើប៉ុន្តែយើងអាច categorize យើងអាចបែងចែក cloud service model ហ្នឹងទៅជា3 model ធំទី1គឺ software as a service ទី2 platform as a service ទី3គឺ infrastructure as a service ហើយទៅពាក្យថា software as a service ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើត្រង់ថាក្រុមហ៊ុន cloud ហ្នឹងគឺ provide service ជាលក្ខណៈ application ឬក៏ជាលក្ខណៈ software ទៅឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ទូទៅដើម្បីប្រើអូខេតើអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជាកម្មវិធីទូទៅដែលយើងប្រើលើទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងហ្នឹងហើយគឺពីច្រើនគឺជា software as a service ហើយអូខេ Google Translate Google នេះ Google នោះអីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺ software as a service ហើយទៅពេលទី2គឺគេហៅថា platform as a service platform as a service ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ target customer របស់គេគឺ app developer ឧទាហរណ៍ថាកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំប្រើ OS នេះហើយទៅ OS ហ្នឹងអត់វាអត់មាន IDE សម្រាប់ទៅ build អា app ដើម្បីត្រូវមួយ device មួយនោះទេអញ្ចឹងទៅខ្ញុំអាចខ្ចីឬក៏ខ្ញុំអាចប្រើPaaS ហ្នឹងសេវាកម្ម PaaS ហ្នឹងដើម្បី build application build online ហ្មងតោះអត់ហើយទៅក្រុមហ៊ុនPaaS ហ្នឹងគឺគេ provide online environment មួយមានទាំង IDE មានទាំង language មានទាំង library មានទាំង tools មានទាំង debug មានទាំងអីទាំងអស់ហ្នឹងមកស្អាតសម្រាប់គេ build application online យកតែម្ដងអូខេដែលមិនបាច់ install IDE ឬក៏ install អីញ៉ៃនៅក្នុងកុំព្យូទ័រគេតើហើយទៅពេលមួយទៀតចុងក្រោយគេគឺ IaaS infrastructure as a service ពេលថា infrastructure កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ server ហ្នឹងឯងអូខេគឺមានថាគេជួលជា server ឲ្យប្រើតើឧទាហរណ៍ថាយើងចង់បង្កើតយើង build system ហើយប៉ុន្តែយើងត្រូវការ hosting អញ្ចឹងទៅយើងមិនត្រូវការទិញម៉ាស៊ីន server ខ្លួនឯងទិញណាណៃត្រូវការអី build អី server ញ៉ៃទៅឡើង server ញ៉ៃសុកស្មាញទេគឺយើងអាចជួល server ហ្នឹងពីក្រុមហ៊ុនហ្នឹងមកស្រាប់ហ្មងពីក្រុមហ៊ុន Amazon AWS ឬក៏ Amazon Google អីហ្នឹងគឺជួលមកស្រាប់ហ្មងអូខេចឹងមិនបាច់ចំណាយលុយទិញ real physical server ឯងគឺយើងអាចជួល server អស់ហ្នឹងពីក្រុមហ៊ុនអស់ហ្នឹងមកបានពី Amazon AWS ហ្នឹងមកបានអូខេ and any question regarding to this three model លោកគ្រូlast ពាក់ព័ន្ធទៅនឹង infrastructure as a service ហ្នឹងពេលយើងទិញហ្នឹងយើងបង់ជាឆ្នាំអីចឹងមិនមែនទិញដាច់ណា
បានហ្នឹងហើយក៏ពិតមិនប្រើពាក្យថាទិញទេក៏ពិតគឺប្រើពាក្យថាជួលត្រូវជាងគឺមានថាគឺយើងគាត់តែជួល virtual server របស់គេមកប្រើហើយអូខេ យល់លោកគ្រូ Alright, so one question from your friend, he questioned that IaaS service, we have we have our server or we just hire. In fact, the word IaaS here refer to that the cloud company they provide the virtual server for the client to hire or rent that virtual server to use in a particular time, okay? And the user have to pay monthly for what they have used, okay? Any more question? Nope. All right, so here a few example of these three model. For the software as a service, we have a we have an email, we have the CRM, content resource management. ពី CRM ហ្នឹងគឺសម្រាប់ទៅ system ទូទៅហ្នឹងឯង system ដើម្បីគ្រប់គ្រងនេះគ្រប់គ្រងនោះអីចឹងណា CRM ហ្នឹងណា collaborative សេរីពួក Google Doc ឬក៏ Office 365អីហ្នឹងអាហ្នឹងគឺ collaborative ហើយ ERP អាហ្នឹងគឺ system ដើម្បីគ្រប់គ្រងសហគ្រាសឬក៏គ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនគេ Enterprise Resource Planning. Alright, so here are a few example of this software as a service. We got the email, we got the CRM, which refer to content resource management. It's a kind of a management platform to control their company. Okay, collaborative here refer to some sort of online document like a Google Docs or like a Office 365 like that. ERP refer to enterprise resource planning. Refer to the system of the system to control their enterprise. Okay. Platform as a service. We got application development. Yeah, it's where the developer can develop their application online. They also have provide some sort of decision support. They provide a web and streaming. Okay. So all of these are tools in order to build application. And here IaaS refer to infrastructure, and infrastructure here mostly refer to server. In the server we have a caching, have the legacy, we have file, technical, system management, security, networking. Okay. អញ្ចឹង infrastructure ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើក្រុមហ៊ុន cloud ហ្នឹងគឺគេជួលមកសំណុំមកស្អាតមកឲ្យយើងប្រើហ្មងណាអូខេមានទាំង server ហើយទៅនៅលើ server ហ្នឹងវាមានទាំង caching វាមានទាំង storage វាមានទាំង network វាមានទាំងប្រព័ន្ធ security វាមានទាំង management system អីមកស្អាតឲ្យយើងហ្មងអូខេ so in short you can say that normal user they consume or use software as a service and developer they build application built on PaaS. And for the network architecture, they migrate from local server to IaaS. Okay. So, any question regarding to this figure? No, you understand it clearly, right? You can distinguish it clearly. All right. So if you have no question, I have one question back for you. Do you think Dropbox will fall into which category? តែអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថា Dropbox ស្ថិតនៅក្នុង category មួយណា គិតថា software as a service software as a service. Okay. Someone else?
Okay, some of you may consider it as a SaaS. Anyone else? Someone else? Any idea? No. No more answer? No. In fact, Dropbox or Google Photo or Google Drive, they are more likely to fall into infrastructure as a service. Why? Because they mainly focus on storage, okay? They mainly focus on storage rather than having something else to use. They just upload, download, delete, or yeah, upload, download, delete, just like that. So most of this action can be considered as the storage. And in here, and the IaaS here, provide a caching. The caching here refers to storage, right? So we can say that Dropbox, Google Photo, or Google Drive, or any, let's say, a media file, or any cloud service that's focused on storage are likely to be in the category of infrastructure as a service. តោះនេះតន់អញ្ចឹងអា Dropbox ឬក៏ Google Drive ឬក៏អីហ្នឹងអាហ្នឹងពីច្រើនគឺ focus ទៅលើ storage តែប៉ុណ្្នឹងឯងវាមានអីធ្វើក្រៅពី upload download backup ហើយនឹងអីប៉ុណ្្នឹងឯងលុប backup លុប backup ទៅប៉ុណ្្នឹងអញ្ចឹងពួកហ្នឹងគឺពីច្រើនគឺប្រហែលជាស្ថិតនៅក្នុង IaaS ច្រើនជាង software as a service អូខេតើអត់ពីព្រោះ IaaS ហ្នឹងគឺគេមាន part មួយគឺ caching កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅគឺ refer to storage អូខេអញ្ចឹងដោយសារតែពួក Google Drive ឬក៏ Dropbox ហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ storage អញ្ចឹងគឺវាស្ថិតនៅក្នុង IaaS agree or not agree agree okay so ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបើ Office ចឹងបើធម្មតាតាម Google Doc ឬក៏ Office 365ធម្មតាអាហ្នឹងគឺវាចូលទៅក្នុង software as a service វាត្រូវហើយប៉ុន្តែដល់ពេលចូលដល់ក្នុង storage ហ្មងគឺ IaaS ច្រើនជាងអូខេគឺអាកន្លែងពាក្យថា streaming នៅក្នុងPaaS ហ្នឹងអាហ្នឹងមានន័យថាដូចជាយើងកំពុងរៀនហ្នឹងហើយវាអាច consider អញ្ចឹងក៏ពិតអា PaaS ហ្នឹងគឺមក development មកស្អាតហ្មងគឺ online មួយដែលគេយើងអាចសរសេរ code លើនឹងបានអាច test លើនឹងបានរួចទៅបើយើងមានអី application ឲ្យ run អីមុំហើយគឺយើងអាចផ្ញើអាច run លើនឹងបានទៀត system របស់យើងហ្នឹងគឺយើងអាចទុកលើនឹងហើយវា run system លើនឹងបានទៀតអូខេធម្មតាតែមាន system មួយគឺគាត់ជាមាន streaming ហើយតែ streaming video ឬក៏ streaming data ឯមួយចំនួនអញ្ចឹងណា Okay, so here we compare between the privilege or the right that user can control in terms of the three stuff. So the white color is managed by the user, while the red color are controlled by vendor or controlled by cloud company អញ្ចឹងអពណ៌សនេះគឺមានថាអ្វីដែល user អាចប្រើបានអ្វីដែល user អាច control បានហើយទៅពណ៌ក្រហមនេះគឺសំដៅទៅលើអ្វីដែលក្រុមហ៊ុន cloud ជាអ្នក manage គឺមានថា user អត់អាចប៉ះបានទេ Okay, just take a quick look on this three column
អូខេអញ្ចឹងបើយើងកលេចមើលពីស្ដាំដៃមកវិញបើយើងកលេចមើលអា software as a service មុនគេគឺយើងសង្កេតឃើញថាទាំង application data runtime middleware OS virtualization server storage networking អីទាំងអស់ហ្នឹង component ទាំងអស់ហ្នឹងគឺអ្វីៗទាំងអស់គឺគ្រប់គ្រងដោយក្រុមហ៊ុន cloud ទាំងអស់គឺតើអត់គឺមានថា user គឺមានសិទ្ធិតែមួយគត់គឺប្រើឲ្យបិទទៅអត់មានសិទ្ធិដឹងថាអី data របស់គេជាប្រភេទអីគេ data មាន encrypt អត់តើ OS អីគេដែលក្រុមហ៊ុន Facebook ហ្នឹងឬក៏ក្រុមហ៊ុន Google ហ្នឹងប្រើដើម្បី brand system ហ្នឹងយើងអត់ដឹងទេ server គេទុកណាក៏យើងអត់ដឹងដែរ storage គេរបៀប storage មិន backup ទុកអីមិនហើយ networking គេផ្ញើ server ទុកនៅប្រទេសណាខ្លះអីមិនគឺយើងអត់ដឹងអីទាំងអស់ហ្មងត្រូវអត់អូខេគឺយើងអត់ដឹងអីទាំងអស់ហ្មងគឺយើងគ្រាន់តែបើក app មកប្រើឲ្យបិទអូខេយើងអត់មានសិទ្ធិ control ទៅលើអ្វីៗទាំងអស់តើ Alright, so if you take a look at the right side, let's start from here first. If you take a look at the software as a service, we can see that all these components are managed by the cloud company. We have no idea what the operating system they use. We have no idea what the middleware they use. We don't know where are their server. We don't know how they store our data, or we have no idea how the networking work. Okay, the only thing we do is just use, right? Only using. We cannot control or manage anything regarding to the software as a service. Okay, and take a look at the PAS. All right, we have a little more control of your application and data. អញ្ចឹងបើក្លេកទៅមើល PAS វិញគឺអ្វីៗទាំងអស់គឺអាខខគឺគេ manage ឯប៉ុន្តែយើងយ៉ាងហោចក៏យើងមានសិទ្ធិ manage ទៅលើ data ខ្លួនយើងហើយនឹង application ដែលយើង build ដែរ Okay. All right, so if you take a look at the PAS, we can see that most of the items are controlled by the cloud company, but at least we can manage or control our own data and our own build application. Okay, and the next one for the infrastructure as a service, we mainly have more privilege or more right to control our application, to control our data, runtime, middleware, and OS, and the rest are controlled or managed by the cloud company. Okay. អញ្ចឹងផ្ទុយទៅវិញជាមួយ IaaS វិញគឺយើង control បានច្រើនជាងគេ application data runtime ហើយនឹង middleware ហើយនឹង OS. Okay. So any question regarding to this figure? លោកគ្រូខ្ញុំសូមលោកគ្រូបើយើងប្រៀបធៀបតម្លៃនៃការជួលរបស់វាវិញថាយើងជួលមួយឆ្នាំយើងជួលប្រហែលក្នុងចំណោម3នេះមួយណាដែលមើលទៅសមរម្យតម្លៃសមរម្យជាងក៏ពិតវាយើងអាចនិយាយបានថាមួយណាសមរម្យជាមួយណាទេក៏ពិតអ្វីៗទាំងអស់គឺ based ទៅលើការប្រើប្រាស់របស់យើងអូខេឧទាហរណ៍ដល់ Facebook វិញយើង Facebook យ៉ាងបើយើងប្រើតែធម្មតាទេគឺយើងអត់មានត្រូវការបង់ឲ្យ Facebook អីមួយទេតែបើយើងត្រូវការ boost page បានយើងត្រូវការបង់ថែម Google Drive គេឲ្យយើង free 510G បើយើងចង់បានច្រើនជាងហ្នឹងតើតើយើងធ្វើការគេឬក៏យើងធ្វើការអីខ្លះយើង review យើងអីខ្លះទៅលើ Google ទៅបានវាឲ្យ free មកយើងថែមបើមិនអញ្ចឹងទេតើតើយើងទិញប្រចាំឆ្នាំប៉ុណ្ណេះថែមទៀតអូខេដល់ពេលពួក IaaS វិញ server ឧទាហរណ៍ hosting server អញ្ចឹងបើយើងជួលប្រគេប្រើមកទៀតតែជួល Ubuntu server មួយដើម្បី hosting system របស់យើងមួយខែបើយើងប្រើមុំ system អីតូចតាច user ថា100-200 នាក់ទេមួយខែអស់តែ20-30រៀលតែប៉ុណ្្នឹងឯងអូខេតោះតែយើងប្រើកាន់តែច្រើនទៅ bandwidth កាន់តែខ្លាំងទៅបានយើង pay លើហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមិនអាចកំណត់បានថាអានេះអស់ថ្លៃជាអានេះអស់ថ្លៃជាអានេះយើងអាចនិយាយចឹងបានទេវាស៊ីសងទៅលើទំហំនៃការប្រើប្រាស់របស់យើងអូខេហើយប្រភេទនៃការប្រើប្រាស់ទៀត Okay, so one question from your friend. He questioned that among these three services, which one is more expensive? Actually, we cannot define whether which one is more expensive than which one because the expense would be based on how much you use, okay, how much you consume, okay.
let's say for example, if you use some application as a free trial, okay, sure, everything is free. Okay. So in short, yeah, you pay the money according to how much you use. Okay, so I hope you guys have a clear idea about these three already, right? So to make you more clear or more precise into each service, so let us get deeper into each service, more detail. Right. So in here we will go through each service more detail. The first one, software as a service, also defined as a service on demand. Service provider license the software tailored. ចឹងពាក្យថា software as a service ហ្នឹងយើងអាចហៅមួយយ៉ាងទៀតបានពាក្យថា service on demand ឬក៏សេវាកម្មតាមតម្រូវការយើងត្រូវការអីប្រើហ្នឹងទៅ software provider license software tailored ព្រោះទៅ software provider ហ្នឹងគឺគេឲ្យយើងប្រើទៅតាមអ្វីដែលគេឲ្យតោះណាត់ដូចឧទាហរណ៍ខ្ញុំបញ្យល់មកយ៉ាងអញ្ចឹងបើយើងប្រើធម្មតាប្រើ free ទៅប៉ុន្តែបើយើងប្រើលើសពី level ហ្នឹងគឺយើងត្រូវការ charge time តោះគេ free យើង 15G បើយើងប្រើអស់បើយើងប្រើ 15G យើងចង់ទិញថែមទៀតតើទិញថែមទៀតអូខេយើងប្រើ Google Map អញ្ចឹងបើយើងប្រើតែ search ធម្មតាអូខេប៉ុន្តែបើយើង embed Google Map Engine ចូលទៅក្នុង system របស់យើងដើម្បីឲ្យវា run ចាប់យកអីច្រើនញ៉ៃអាហ្នឹងគឺ Google Map គឺគាត់จะ charge យើងថែមហើយតើអូខេ so the software as a service you can call another name as a service on demand or service on requirement you can use whatever you require and the software provider it's meant that the cloud company they provide you in a limited amount of service that they provide if you overuse their service you will have to pay more okay they will charge you more okay cloud provider install and operate application software in the cloud server then user can access to the software from cloud client ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាក្រុមហ៊ុន cloud ហ្នឹងគឺគេបញ្ចូលអីទាំងអស់បញ្ចូល software បញ្ចូលអីទាំងអស់ហ្នឹងគឺនៅលើ server របស់គេគឺនៅលើ cloud របស់គេហើយទៅដល់ពេលយើងជាអ្នកប្រើវិញគឺយើងគ្រាន់តែ access ទៅប្រើប្រាស់ service ទាំងអស់ហ្នឹងគឺតាមរយៈ cloud client អូខេ cloud client កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ browser ឬក៏សំដៅទៅលើអា client ទូចអា mobile app អីដែលយើងប្រើបញ្ចូលលើទូរស័ព្ទដៃហ្នឹងដើម្បីយកទៅចូលទៅប្រើរបស់គេតើយល់ so here the cloud company they install everything on their cloud server and then for the normal user you just have to have some sort of a browser or any cloud client. The word cloud client here refer to the application or your mobile application in order to use the cloud software. Okay. A cloud user cannot manage the cloud infrastructure or platform that run application. ចឹងអ្នកប្រើប្រាស់គឺមានសិទ្ធិតែប្រើទេប៉ុន្តែអត់មានសិទ្ធិ manage ឬក៏មានសិទ្ធិទៅកែប្រែ platform របស់គេបានទេ Okay. So the cloud user can only use but you cannot manage or nor you cannot edit anything there regarding to their platform. Okay. The only thing you can do is to use but you cannot manage anything. This eliminates the need to install and run application on the cloud user PC, which simplify the maintenance and support. ចឹងទៅដល់ពេលចឹងទៅវាស្រួលមួយយ៉ាងដែរដល់ពេលគេបញ្ចូលអីទាំងអស់នៅលើ software នៅលើ server របស់គេស្រាប់ចឹងទៅដល់ពេលយើងជា client នេះមិនតការទៅអីទេអត់តការខ្វល់ឬ maintenance ឬក៏ support អីទេយើងគ្រាន់តែមាន app ទូចមួយគឺយើងចូលទៅប្រើបានហើយទៅគេចង់ update នេះគឺ update តែខ្លួនគេទៅយ៉ាងច្រើនណាស់យើង update app របស់យើងដែរមកចប់ហើយតើយល់ Okay. So one good point about the SaaS is that everything are run on the server. You don't have to maintain or you don't need to have any support. Okay, you just have a small application on your mobile device to use it. You do not have to care about the maintenance or anything. Okay.
And here are some example of the software as a service. We got Google apps. Yeah, a lot of Google apps. They are mostly likely to be SaaS. Office 365, online or GT Nexus, Magento, Threadcard. Actually, there are a lot more platform that they are in terms of the Google. Sorry, they are in terms of the software as a service. ចឹងក៏ពិត Google software as a service ហ្នឹងគឺមានច្រើនណាក្រៅពីអត់ example ទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានច្រើនទៀតទាំង YouTube ក៏ដោយទាំងតែ YouTube មានស្តៀង infrastructure ច្រើនជាងទាំង Facebook ក៏ដោយទាំង Instagram ក៏ដោយទាំងអីក៏ដោយពីច្រើនហ្នឹងគឺចូលទៅក្នុង software as a service ហើយអូខេ And here are some advantage of the software as a service. The first one is a broad application like Facebook or Gmail or Hotmail. អញ្ចឹងបើយើងគិតមើលទៅ application system ខ្លះធំណាដូចជា Facebook ដូចជា Gmail ដូចជា Hotmail ឬក៏មួយចំនួនទៀត Instagram ហ្នឹងគឺធំណាប៉ុន្តែយើងអាចប្រើបាន See ពីព្រោះអីពីព្រោះអ្វីៗទាំងអស់គឺ run នៅលើ server របស់គេឯងបើទៅយើងគឺគ្រាន់តែមាន app ទូចមកគឺយើងអាចទៅប្រើបានហើយតើ system ឬក៏ product ធំប៉ុន្តែយើងគ្រាន់តែមាន app ទូចមកគឺយើងអាច access ចូលទៅប្រើបានហើយអូខេ Right, in here it says that broad application. Actually, some environment, some system like Facebook, Gmail, Hotmail, or Instagram like that, they are huge. They are very big. However, a simple device like our smartphone can use that. Okay, as long as we have the clients app on our phone, we can use those broad application. Okay. Next point. Free or paid according to subscription អញ្ចឹងយើងអាចប្រើជាលក្ខ free ឬក៏យើងអាចប្រើជា paid យើងគឺយោងទៅតាមអ្វីដែលយើងប្រើប្រាស់អូខេ Access from any PC or device អញ្ចឹង access ពីណាទៅក៏បាន Provide various API for software integration អញ្ចឹងដល់ពេល developer ផ្សេងទៀតគេអាច integrate API ឬក៏ប្រើប្រាស់ engine app របស់ហ្នឹង engine របស់ system របស់ហ្នឹងដើម្បី integrate ចូលនៅក្នុង system របស់គេបាន Okay facilitate the collaborative working here it means that working on the same product at the same time Okay យើងជួយសម្រួលដល់ការប្រើប្រាស់ឬក៏ការប្រើប្រាស់ច្រើនក្នុងពេលតែមួយបាន Alright, so these are some example, also some advantage of the SaaS. Even though there are so many advantages like this, however, there could be some disadvantage too. Let's say in here, generic application are not always suitable for business use. ចឹងធ្វើបាត់តែវាមាន advantage ច្រើនមែនប៉ុន្តែវាក៏មាន disadvantage ដែរឧទាហរណ៍ថា application ដែលមកស្រាប់ហ្នឹងជួនកាលវាអត់អាច meet requirement របស់យើងបានអស់ហើយពេកទេតើអត់ធ្វើបាត់តែគេឲ្យយើងប្រើ free មែនប៉ុន្តែជួនកាលយើងចង់បាន feature នេះចង់បាន feature នោះថែមប៉ុន្តែវាអត់មានមកឲ្យយើងប្រើឬក៏យើងទៅការឬក៏យើងចង់បានលើអាហ្នឹងតែយើងបង់លុយថែមទៀតតើអត់ Okay so even though there are many advantages it also has disadvantages too. Example, their original application are not always fit or are not always are not suitable with our requirement. Okay, sometimes we may require something else or beyond that feature, but it does not have, or we have to pay more to get that feature. Okay. So, any question regarding to the SaaS? Everyone, any question regarding to the SaaS? No? Everything is clear?
clear, right? Okay, good. So coming up next, we got to go to PAS in detail. PAS, cloud provider deliver cloud computing platform, including OS, programming language, execution environment, database, and web server. So in terms of PAS, the cloud company, they provide the set of the programming language, programming development, okay, like OS, like programming language, execution environment, database, and web server. For the developer, can build the application directly online. Okay. Application developer can develop and run their software solution on a cloud platform without the complexity of buying and managing the underlying hardware and software layers. ចឹងមានន័យថាអ្នក develop គឺមានថា developer ហ្នឹងគឺគាត់អត់ត្រូវការខ្វល់រឿងបញ្ចូលនេះបញ្ចូលនោះលើកុំព្យូទ័រគាត់ឬក៏ខុស OS ឬក៏ខុសនេះខុស IDE ឬក៏ខុស language អីទេមិនខ្វល់ទេគឺគាត់អាច build software ហ្នឹងគឺនៅលើ online ឲ្យស្រេចហ្មងបាទ Example of the PAS include Amazon Elastic Beanstalk, Cloud Foundry, Heroku, like that. Okay. So here are the example of the cloud. Okay, and coming next is about the advantage of the PAS. Reduce the development and maintenance time and cost because we can develop, deploy, and test an application on the same integrated environment. អញ្ចឹងគុណសម្បត្តិទី1គឺកាត់បន្ថយនៃការ set up ឬក៏នៃការ maintenance ណា Okay អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាដូចយើងឥឡូវអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើយើងទៅការតឡើង software មួយដើម្បី hosting គឺយើងទៅការធ្វើនេះនោះច្រើនទៅការចេះតឡើង OS មួយនេះតឡើង IDE ទៅរក library ទៅរក tool ទៅរក language មកដាក់ដល់ពេលគេធ្វើនៅលើ web ហើយស្រាអញ្ចឹងមកអាហ្នឹងគឺយើងមិនទៅការអីមិនទៅការ maintenance មិនទៅការអីច្រើនទេជាងប្រាប់ឡើងគឺអាចទៅប្រើបានភ្លាមតែម្ដងអូខេSo here are the advantage of the PAS. We can reduce the development and maintenance time. Okay, you don't have to spend time to set up the server. You don't have to spend time installing OS, installing IDE, installing library like that. Okay, we don't need to maintain all of the stuff. Everything are available online already. The next point, there is no need of downloading or installing application. User can experience software online. Okay. ជាមួយទៀតគឺអត់ទៅការ download ឬក៏ software បញ្ចូលអីញ៉ៃទេ software developer អាច run software លើ online site ប្រវត្តិហ្មង Okay. Pay for use អញ្ចឹងប៉ុណ្ណាគឺ pay តែប៉ុណ្ណឹងទេ Shared architecture. User can access the same application concurrently. អញ្ចឹងដោយសារតែគេមាន platform រួមអញ្ចឹងគឺយើងអាច user ណាឬក៏ developer ណាក៏អាច access ទៅប្រើ platform នឹងរួមច្រើនអ្នកក្នុងពេលតែមួយបានដែរអូខេ Private or public deployment អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើង build ហើយគឺយើងអាច លក់ឬក៏យើងអាច deploy លើនឹងបានស្រេចហ្មងអូខេdisadvantage limit the developer provide only particular language and tool អញ្ចឹងទោះបីជាsystem PAS ហ្នឹងមាន online ឬក៏ build អីហើយគេ build ឲ្យមកស្អាតបើយើងស្រេចក៏ដោយប៉ុន្តែมันប្រកាសថាអ្វីដែលគេ build ឲ្យមកស្អាតហ្នឹងគឺពេញចិត្តទៅតាមតម្រូវការរបស់យើងដែរជួនកាលយើងត្រូវការថែមនេះថែមនោះប៉ុន្តែថែម tool ថែមអីហ្នឹងគឺថែមអត់បានទេតោះ
All right, so here are the advantages of using PAS. Okay. Yeah, I saw the word as simple and we could understand it directly, right? Without much explanation. So, any question regarding to the PAS?មានសំណួរទេតើតើនឹង PAS ហ្នឹង អត់មានទេលោកគ្រូ Okay ពេលអញ្ចឹងសង្ខេបឲ្យខ្លីមក PAS ហ្នឹងគឺជាហ្នឹងហើយគឺជាការ develop software ឬក៏ develop application នៅលើ online យកតែម្ដងមិនទៅការបញ្ចូលអីញ៉ៃលើកុំព្យូទ័រយើងមិនខ្លាចតែខុស OS ឬក៏ខុស hardware ឬក៏អត់មាន tool អត់មានអីទេគឺគេ provide មកស្អាតឲ្យយើងអូខេប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺអ្វីគេ provide ឲ្យជួនកាលវាខ្វះខាតអីអញ្ចឹងទៅក៏បាក់ថែមវិញដែរ right so the next one refer to infrastructure as a service. In fact, the word infrastructure here would be mainly focused on the server. Okay. The most basic model of the cloud service model. Okay. IaaS provider offer virtual machine and other resources such as virtual machine disk image, library, raw or file-based storage, firewall, and load balancer, IP address, virtual local area network, and software bundle. So អញ្ចឹង IaaS ហ្នឹងគឺសំខាន់គឺគេ provide ជាលក្ខណៈ virtual machine មកឲ្យ client ទៅប្រើហើយទៅពាក្យថា virtual machine ហ្នឹងគឺវា include ទាំង disk image គឺនិយាយខ្លីទៅគឺ storage ហ្នឹងឯង disk image block or file based storage okay provide ទាំង security មានដូចជា firewall provide ទាំង load balancer provide ទាំង network provide ទាំង IP address ឲ្យអ្នកប្រើយកទៅប្រើអូខេអញ្ចឹងនិយាយខ្លីទៅគឺ provide មក virtual machine មួយទៅឲ្យប្រើតែម្ដង virtual machine មក complete set ទៅឲ្យប្រើតែម្ដងអូខេ so the main purpose of the IaaS is that the cloud company they provide virtual machine for the client to use and those virtual machines include many of these resources such as this image such as a storage firewall IP address and network like that okay IaaS cloud provider supply this resource on demand from their large pool of installed data center ចឹងក្រុមហ៊ុន IaaS ហ្នឹងឧទាហរណ៍ក្រុមហ៊ុន Amazon AWS ហ្នឹងគឺគេមាន data center ធំមួយតោះណាគឺគេមាន data center ធំច្រើនកន្លែងព្រោះទៅនៅពេលដែល user ណាមួយគេទៅការ virtual machine ប្រភេទណាឬក៏ទំហំប្រភេទណារួចទៅបានគេកាត់យកបានគេកាត់យក resource ឧទាហរណ៍កាត់យក CPU កាត់យក RAM កាត់យក storage មកបន្តិចហ្នឹងយកទៅ convert ទៅជា virtual machine ជួលទៅឲ្យ client ប្រើបងនេះតន់អត់កន្លែងហ្នឹងតន់ណាស់បង Okay so the IaaS cloud provider they have a very large data center and the client can request those resources from their data center. Let's say for example, if a particular client they want to request a virtual machine with a 10 CPU, with a 20 GB of RAM, with a 100 GB of storage, so that those cloud company they extract or they cut those resources from their data center to create a virtual machine and offer to their clients. Okay. Okay, so here are some advantages of the infrastructure as a service. Distributed resource as a service. It means that គឺមានន័យថាក្រុមហ៊ុន IaaS ហ្នឹងគឺគេជួល service ជាលក្ខណៈ resource
ហើយទៅ resource កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើអីគេ resource កន្លែងហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើ CPU RAM storage network នឹងឯងដែលគេយកទៅ build ធ្វើជា virtual machine បងអញ្ចឹងនិយាយខ្លីទៅគឺគេជួល hardware ធ្វើជា convert ធ្វើជា virtual machine ហើយទៅជួលទៅឲ្យ client per okay alright so here are advantages of the IaaS the company distribute the resource the word resource here refer to resource that used to build virtual machine such as RAM CPU storage network okay they convert this resource they combine together to become the virtual machine and provide the virtual machine as a service to their clients okay dynamic scaling that virtual machine can be scaled up or scaled down okay like I explained earlier they can scale up during the daytime or they can scale down during the nighttime right the cost could be vary it's meant that the cost could be changed or the cost could be goes up or goes down according to their customer consumption multiple user or customer can access to the same hardware okay like I said earlier the same single piece of hardware but they can be shared between the different customer to use at different times to use at a different time okay full scalability all right it could be scaled right infrastructure maintenance is not needed for the end user that's great so in terms of end user they don't have to care about the maintenance they don't have to care about the backup data they don't have to care about the virus may be affected to the virtual machine no needs okay so everything are maintained by the cloud provider only okay and here are some examples of the IaaS provider like say Amazon EC2 EC2 here refer to elastic cloud computing Amazon elastic cloud computing Azure yeah like Microsoft Azure like Dynamic DNS, Google Compute Engine, HP Cloud, or yeah, a lot more. Right. So, any question regarding to the IaaS? លោកគ្រូពួកហ្នឹងមានអាណាប្រើ free ទេលោកគ្រូយើងប្រើសម្រាប់ demo lab test អីចឹងណាលោកគ្រូកាពិតពីច្រើនអ្នកពួកទាំងអស់នេះគឺយើងអាចប្រើ free បាននៅពេលដំបូង Amazon EC2 ក៏ free ដែរ free ឲ្យតែ3ខែដំបូងប៉ុន្តែដល់ពេលផុតពីហ្នឹងមកចាប់ផ្ដើមឆាយលុយហើយតែ free ហ្នឹងយើងប្រើ account ធម្មតាឬមកក៏យើងប្រើ account business អីលោកគ្រូនៅពេលដែលយើងបង្កើត account Amazon EC2 ហ្នឹងគឺវាទា Visa card របស់យើងតែវាអត់តកាត់លុយទេយើងគ្រាន់តែដាក់លេខ number ដាក់ Visa card របស់យើងទៅមួយស្អាតទៅវាឲ្យ account យើងវាបង្កើត account ឲ្យយើង enable បានហើយហើយទៅយើងចូលទៅ request បង្កើត virtual machine បង្កើត storage អីបានហើយទៅវាអត់តកាត់លុយយើងទេតតែផុត trial របស់វាហ្នឹងបានវាចាប់ផ្ដើមឆាយលុយយើងចុះអាហ្នឹងចុះបើយើងផុត try វាហើយយើងបង្កើត account មួយទៀតហើយចូលទៅទៀតបាននេះលោកគ្រូហ្នឹងឲ្យតែមាន mail មួយទៀតឲ្យតែមាន Visa card មួយលឹកទៀតយើងអាចបង្កើត trail បានមួយទៀតហើយអញ្ចឹងវាជាប់មួយ Visa card បាទហ្នឹងហើយវាជាប់មួយ Visa card Alright, so one question from your friend. He asked that any of these are free? Yeah, actually, some of these are free. Let's say Amazon EC2. Sure, they are free for the first 2 months, but it require to create the account. But to create the EC2 account, you have to have the email and Visa card. So, yeah. So during the trial period, you may use them for free. But after the trial period, they will start to charge the money from your Visa card. Any more question?
គ្រូខ្ញុំសុំសួរមកលោកគ្រូចុះដល់ disadvantage របស់ IAS អីគេទៅលោកគ្រូ Okay, so one question from your friend. What are the disadvantages of IAS? Here you can see a lot of advantages. But the main disadvantage of the IAS is that after the long time of using the IAS, you will feel like they will charge you like crazy. They will charge you more and more. Okay. ចឹងពួកនេះដំបូងប្រើអត់តិចទេណាឧទាហរណ៍ថាយើងជួល virtual machine មួយពី Amazon EC2 មកដើម្បីមក hosting system របស់យើងមួយខែពីរខែដំបូងអស់តែ50រៀលអស់50រៀលអត់ថោកទេណាតែដល់ពេល user កាន់តែច្រើនទៅ network traffic កាន់តែឡើងធំឡើងមួយទៅ storage យើងប្រើកាន់តែអស់ច្រើនទៅចេញ invoice មកកប់កាន់តែប្រើកាន់តែអត់ថ្លៃ Okay. Alright, so the main disadvantage of the using IAS is that the more you use, the more money you pay. Example, if you hire a virtual machine from Amazon EC2 to use, for the first few months, you feels like it's not that expensive, just $60 to $70 per month with a few hundred customers, with a few hundred clients. But after been using it for long times, you will feel like when the network traffic or network bandwidth become more and more storage and more user, the Amazon EC2 will charge you like crazy. Okay, any more question? ចុះធនាគារព្រោះធនាគារវាមានការ transfer លុយច្រើនអញ្ចឹងបើសិនប្រើហ្នឹងតើវាអាចនឹងចំណេញមកសម្រាប់ធនាគារឬក៏គាត់កើត server ខ្លួនឯង For the private sector, just like bank or like that, 100%, they may not use the public IAS like this. No, they won't. Why? Because it's also concerned about their privacy as well. As you may know, in a bank or financial company like that, there are so many privacy concerns. So I think those companies would have more than enough money to build up their own IAS to use privately alone. Okay. ចឹងចំពោះធនាគារឬក៏ក្រុមហិរញ្ញវត្ថុមួយចំនួនដែលគេមានលុយគ្រប់គ្រាន់ហើយគឺគេមិនចង់ប្រើ IAS public ដែលគ្រប់គ្នា access ទៅបានចឹងឯងពីព្រោះគេគិតពី privacy ធម្មតាបើយើងជួល virtual machine របស់គេមកប្រើគឺគេហើយហើយទៅvirtual machine ជា system គេចង់មើល data របស់យើងគេចង់មើល check មើល transaction របស់យើងគឺគេមានសមត្ថភាពនឹងអាច check បានចឹងទៅដើម្បីគិតគូរពី privacy ធនាគារហ្នឹងគឺគេប្រហែលជាមានសុខចិត្តចំណាយលុយ bill IAS ខ្លួនឯងមកល្មមមកប្រើខ្លួនគេហើយគឺគេមិនចង់ប្រើរបស់ public គេ right any more question Nope. Okay, so if there is no more question, so we will skip our class at this point. Okay, we will skip our class at this point, and I will see you again on Thursday, right? During the network security class. Okay. Okay, thank you and see you. Thank you and see you on Thursday. Everyone. Bye bye. អរគុណលោកគ្រូ លោកគ្រូខ្ញុំសុំមួយ ហ្នឹងហើយសុំមក ព្រោះម៉ោងគួរ cloud computing យើងរៀនមិនរៀនធម្មតាប៉ុន្តែដល់ពេលម៉ោង TD យើងរៀន network security ចំពោះឥឡូវហ្នឹងទាំងហ្នឹងហើយចំពោះឥឡូវហ្នឹងម៉ោង TP របស់ cloud ក៏យើង practice network security សិនដែរបាទពីព្រោះ TP របស់ cloud ហ្នឹងបើពួកយើងអត់ទាន់ចេះ
ចេះsento នឹងច្បាស់ command line ឲ្យច្បាស់ទាស់លាស់ទេក៏ពួកយើងមិនអាចទៅ configure cloud នឹងដើរការដែរអញ្ចឹងតតែហ៊ាន TP របស់ network security ឲ្យចេះអស់សិនបានយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើ TP cloud តាមក្រោយបាទអរគុណ អូខេ ជំរាបលា see you អូខេណា see you bye bye បាយបាយលោក ជម្រាបលាលោកគ្រូ bye bye